Ya malam guys, ini mau buat tutorial obat batuk herbal. Ya bahan-bahannya hanya kunyit, jahe, ada serai, dan 2 bola batu. Gula batu ya. Nah setelah itu ada jeruk nipis juga buat asam. Nah ini semua bahannya kita geprek ya. Geprek, ada juga yang diiris. Nah airnya kita didihkan di langa, terus kita masukkan 2 buah gula aren. Setelah itu nanti kita tuang semua bahan-bahannya yang tadi sudah digeprek, kita masukkan semuanya, dan pastinya ini kita didihkan sampai semua tercampur menjadi satu ya. Nanti rasanya endul, jadi rasanya itu manis, asam, terus ada juga pedas-pedas. Nah ini sudah mendidih, siap untuk diminum ya. Nah kita rasa, rasanya nano-nano, ada pedis, ada panas dari manis, jahe-jahenya.